Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɲa fo sin albarkantey, ɲa fo sin suubanantey, kaŋ day na care kubay majmu albarkantey boŋ. Iri go iri wane addiini nasiha, hunkuna nga ti iri wane goray 99nta, zangu kaŋ sinda afo. Hari kaŋ ga deeji nda game nda kaayaŋ maata koyey kaŋ iri goono ga i sanni te araŋ se. Ɲa fo siney kulu, boro boobo yaŋ go ga miila sanda i nango day ga haw i ga no. Insha Allahu, war ma guna ga di hari biibiyey wo kaŋ iri samba araŋ se video ra. Amma hala iri ga ka a ga, iri ga ceeyaŋ te ga koy iri ɲa ga fo sin wayborey ga. Iri ga ceeyaŋ te ga koy i ga, ba hala iri ga ka wo-ne ga, kaŋ war ma bay, alboro yaŋ go galley ra. Iri ma ne galley kulu, hunkuna i go no, za Niger yaŋ, za Togo yaŋ, za Bénin yaŋ, za Côte d'Ivoire yaŋ, za mate i ga ne a se Ghana yaŋ. Laabey day kaŋ ra iri zarmey go ga baahunay kulu hunkuna, zankey na groupe yaŋ feeri nda albeeri yaami yaŋ. Zanka yaŋ nda albeeri yaami yaŋ. Zankey wo kay i wane groupey wo gay. I groupey gay kaŋ hay kulu no i si ga ceeci, kala day wayborey zuwaaney, i ga sabay g'i hasara. Da bora du a, manti a naŋ ga naŋ bo, a ga koy ci nga cala se, a ga lamba no cala se, a ma ne, wandi filaana ay du a. O kay, sabay kayna ni mo ga du a. Ayya, ya-cine no. Ya wo no i go ga te, zanka wayborey ize booba kulu, i go g'i sara. Hala iri ma ne wando kurɲe koyyaŋ, wayboro yaŋ kaŋ yaŋ gonda ngey kurɲey. A day i go g'i ce ga daŋ masiibo wo ra, i go ga yadda i se. Amma manti i wana, nga no ga kayfandi, zama i waney wo gay. I waney manti hunkuna no i na sintin. I masiiba da i boŋ fata kaŋ ra i go, i gay a ra. To, iri mo go ga ce ga koy ize way ɲa koyey ga, war ma araŋ izey lakkal. Wallahi, war ma war izey lakkal da zabana portabley wo kaŋ furo borey kambey ra. Hunkuna wo kaŋ go ga iri za ga kay, wo kaŋ go ga iri dorandi, wo kaŋ go ga iri biney dooru, wo kaŋ go ga iri gaahamey, iri go ga ma dooru a ra, a go ga iri gaahamey suugandi, a na iri lakkaley sambu. Nga ti boro yaŋ kaŋ yaŋ na ngey boŋ daŋ ceekay ra, i na ngey boŋ daŋ alfagey dangay ra, i na alfa maayaŋ daŋ ngey ga, i na alfaga bankaaray yaŋ daŋ ngey ga, i na alfaga suuru yaŋ te. Borey wo ceeci ga cindi hunkuna, ngey no na kunjiya kunjiyaŋ feeri, kaŋ i kunjiyey wo, kwaaray kaŋ ay kabu araŋ se kulu i gonda kunjiya a ra, i go no i go ga du care laabaari, i ga ngey wane huuyaŋ luwe. I huwey wo kaŋ i ga luwe, meero kaŋ i go ga te a ra, wayborey ize kulu kaŋ i du. Yaadin no i gonda ngey safari yaŋ mo kaŋ i ga neere. Zama no hari no i go ga borey gawey ga di. Safari yaŋ no i se kaŋ i go ga neere, mate kaŋ araŋ go ga safarey wo dumo wanney. Kaayaŋ maata alhaaley wo kaŋ araŋ go ga di. Manti wayborey hinne go ga neere fa, alboro yaŋ mo go ga i neere. To, alborey din safarey din no i na groupe yaŋ feeri, groupey din boŋ i go no bo. I go ga sabay ga wayborey gawey. Afo fo fo. I ma ne safaro go nda safaro neera banda. Wala za safaro mana day, i mana ba safaro neera te, i ga di ga bora zalay. I ga ceeci ngey ma meeri te da bora. Lokaci fooyaŋ i ma ne ngey ga waaru rukiya. Rukiya teeyaŋo boŋ, i ga kayandi ga sabay ga bora zalay. Borey wo go no fa, wallahi araŋ ma araŋ boŋ lakkal i ga. Za borey kaŋ yaŋ sinda baani kaŋ go ga koy rukiya te, i ma bay may do no ay go ga koy rukiya te. Rukiya te kay, i boro booba kulu, borey du wayboro yaami yaŋ no. Borey ma ngey boŋ lakkal i ga fa, wallahi, borey ma boŋ lakkal i ga. Wo-ne yaŋ ce no kaŋ iri go ga te ga koy ɲa fo sin wayborey kulu ga, ize ɲa koyey, i ma ngey boŋ lakkal nda masiiba kaŋ yaŋ ye ga huru borey boŋ ne a koyey. Hẽeno ba kaŋ borey toonandi do. I ma ne bora ma ye ga, bora kaŋ go ga i zalay bo, no nga no ga ye ga nga wane kaset sambu i se koyne. A ma ye ga nga kaset sambu i se kaŋ go ga bora ce. Da i salaŋ bora se, a ma ne, a'a, boro manti maasum. Ni manti maasum, amma ni goono ga meeri te, ni go ga meeri ceeci, way-ize wo-ne suunu, way-ize wo-ne suunu. Wallahi mo, i ga ceeci no hundiyayze kaŋ go jiiri 15, 16, da saatar zontor, zontor fo kaŋ na ngey boŋ te furku. Borey wo no i go ga ceeci. I gonda ngey huwey no fa. I huwey kaŋ i na i luwey no, noodin no i ga konda waybora, i ma ne safar go ngey se, ya-cine nda ya-cine cine, i go ga meero te kwaaray wo kulu kaŋ care ra, i go i ra wallahi. Za Niger i go no, za Niger Ɲamay ra i go no. I go ga ngey boŋ bay, i ga ngey kunjiya bay, i ga ngey kampano bay. Yaadin no laabey kaŋ cindi mo kulu, i gonda kampani yaŋ a ra kaŋ boro yaŋ go no kaŋ wo hinne i ga te. I ga safar yaŋ neere, sanda kaayaŋ maata alhaaley wo dumo, i ma ne ay wo safar islamique yaŋ no, wallahi wo-din boŋ no i go ga borey gawey ga di. Araŋ ma araŋ boŋ lakkal. Wo-ne yaŋ ga toonandi kaŋ i ga toonandi araŋ ga. To, game nda safaro wo kaŋ ay samba araŋ se, ɲa fo siney. Zama ay go ga cabe araŋ se kaŋ mallakey din, hasaraw beeri yaŋ go ga te mallakey din ra. Kulu boro yaŋ ga miila kaŋ a sanda day alfaga sanni day no ga ba gumo. To, wallahi, Irkoy subhanahu wa taala, a kande iri se hayri kaŋ te bayyanante, kaŋ ɲa ga fo siney kaŋ se a te i ga bora wo bay. Wo-ne manti kala wayboro fo no kaŋ go ga di kaayaŋ maata neera ga di ga hundi. Waybora go ga kaayaŋ maata neera ga hundi, a ka ga to wayboro hinka fo do. A na wo-ne cabe i se, a ne mallaka no, safaro kaŋ araŋ go ga honnay wo. Tuuri bi zamba-zambo kaŋ araŋ go ga wi, a ga fumbu no duy-duy-duy. Waybora kaŋ n'a samba iri se, a ne a ga fumbu no duy-duy-duy, wallahi. A ne ifo no i ga te nd'a, boro di jirbey handi, iri na titaano baaso i ga samba araŋ ma di a koyne. Titaano kaŋ ra dullo go ga fatta. Titaano dumi ra, boro kaŋ sinda tita mo, i ga ne bora se a ma daŋ cambe danjiize ra. Bora ga a daŋ danjiize ra. A ma safaro ka ga daŋ a ra, bora ma nga wane cawey feeri, hala dullo wo ma hure noodin. Cawey da dullo na hure, bora ga masawa, bora ga kankam, bora ga te sanda hundi. Waybora ne kaŋ a kande safaro ngey do. A ne ngey se 5000. Ngey ne, wallahi ngey sinda 5000. A di, a di, a di, a di, a di, ngey ne a se, hey, ngey wo kaŋ go ga honnay ne, wallahi ngey sinda hina, 100 no ngey se. 100. Ngey boro hinka, ngey na 50 ga daŋ care ra, ngey boro hinka, ngey na safaro wo day. Safaro nooya. A ne amma nga wo, za nga na nga wane ta, wallahi nga mana goy nd'a. Nga na sambu no, nga na kunsum ka gisi. Nga mana goy nd'a. Nga cala kaŋ koy ga te ga koy dullo daŋ, dullo huru a ra, wallahi a ne fitti bambata duku-duku fo no a fattandi a se a wane mo jina ra. Waybora wane harmun nango ra. Wallahi kala day i na waybora sambu koy likita kwaara. Kala day i n'a sambu konda likitey do, safaro nga neeya. Araŋ ma guna ma boori, ɲa fo siney. War boŋ lakkal, kaŋ iri go ga ne araŋ se kaayaŋ maatey din, wallahi i si te zama to guna sohõ tuuri yaŋ no fa. Manti boro ga ne tuuri wo ga halal, zama yaadin no i ci araŋ se. Da baayaŋ kulu i ma ne, tuuri ba, i ma ne icce ne, ba siiri ba. Tuuri no, manti kottu no. To, wo kaŋ te ne ɲa fo siney. Mate no? May no ga yaari koy ga hayo wo te? Wallahi, waybora go ne, a ga huna, wo kaŋ fittey fatta mo jina ra mo go no a mana bu jina. Iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma no gaaham baani. Wayborey kaŋ cindi mo ma ngey moyey feeri, ga bay kaŋ kaayaŋ maatey da mallakey wo kaŋ i go ga ne araŋ se. Wallahi, manti gomni yaŋ no. Wo kayandi ga araŋ boŋ kaa i ra, manti jinay hanno yaŋ no. Nga yaadin no araŋ go ga tuuro honnay, araŋ kulu go ga di a. Wallahi, a ne a ga fumbu no duy, duy, duy. Waati iri ne to a ma filme, a ma samba iri se, iri ma du ga cabe ɲa ga fo siney se. Kaayaŋ maatey da mallakey kaŋ araŋ go ga day, masiibey kaŋ i go ga te neeya. To, fitti kaŋ koy fatta wayboro se, a wane harmun nangoro ra. To, mate no? Nga wo go ga ne nga ma haya din daŋ nga nda nga kurɲe, nga kurɲe ma du ga ma kaani. To, sohõ ifo no ka hinaw ya nga nda kurɲo se da care koyne? Zama nangu kaŋ fitti go ya, man no alboro ga ye ga koy a do koyne? Wo-din masiibey kaŋ go ga te wayborey se no iri-iri. Afooyaŋ go no kaŋ hari kwaaray kwaaray no i ga kaa taray waybora se, wallahi, kaayaŋ maatey kaŋ araŋ go ga di. Afooyaŋ go no kaŋ, wallahi, i ga waybora wane mo jina kulu kaa taray ga te hay ciray zawwa fo no a ga te bi koonu. Kaŋ waybora bumbo no kala a ga ma doori a ra. To, hayey wo no iri go ga ci araŋ se, da i ne i si boori day, boro yaŋ ma ne, alfaga fooyaŋ ne kaayaŋ maata ga boori. Alfaga ne kaayaŋ maata ga boori, alfaga ma koy day nga wande se me. Alfaga kaŋ go ga kaayaŋ maata hallandi araŋ se din, a ma koy ga day wando se, wando ma koy goy nd'a ga di. Hala waati kaŋ masiiba ka ga du ey. Wa koy lotikorey hã, wa fay da ay wo. Ay wo kaŋ go ga salaŋ araŋ se, bora ba ma yadda, bora ba ma si yadda. Wallahi, hasay wo doorandi. Ay wo hay kulu si, wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Hay kulu no si diyaw ga, kala a ma toonandi borey ga. Diyaw kulu kaŋ ka anduɲɲa banda boŋ, wa naŋ hay filaana si boori, a ga konda bora ci jina. Daga wo kaŋ si boori ni hundo se, daga wo kaŋ da ni na te a ga konda ni jahannama, ngey koonu no ti diyawey nga nda borey fitina. To, diyaw wo hay kulu si a ga kala a ma bangandi borey se. Hay kulu no si ay ga kala ay ma cabe araŋ se, hay kaŋ go ga te a se, zama alboro booba si bay. Alboro booba go no i si hayo wo bay. Wayboro booba go no i ga bay, amma i go ga dangay. I si salaŋ. Zama bora ga hamburu da nga salaŋ ce fo, nga kurɲe ma koy nga fay. Kala day borey kaŋ araŋ go ga maa i jindey din kaŋ go ga di ga barrrr, kulu nooru no i go ga te a ra ga margan fa. I wane nooru goy ra no i go. I si Irkoy goy fo kulu ra. Ngey nooru goy no i go ga te ci, ngey wane safar no i go ga te, ga ngey wane anduɲɲa margan. Wo se ɲa fo siney, war ma hamburu Irkoy subhanahu wa taala. War ma tuubi ga ye Irkoy ga. Wo kaŋ yaŋ na te za gayyaŋ, da wo kaŋ yaŋ gonda anniya ngey ga a te, da wo kaŋ yaŋ se a go, i ma samba ga koy munu, hay kulu no a si jaara. Wallahi, hay kulu no si hiijay hanse, ɲa fo sinay. Hay kulu no si a hanse, kala day da ni boŋ dumi ni kurɲe se hinne. Kurɲe se boŋ dumiyaŋ, nga hinne ti ni boŋ kaana, kurɲe se boŋ dumiyaŋ, nga hinne no ti ni hallaso. Hay kulu kaŋ manti nda wo-din kaŋ ni go ga te yaamo-yaamo no. To, wo-ne wo, iri ɲa fo sinay, nga ti iri wane goray 99, iri na cabe araŋ se, mallaka boŋ no i na no i se fa. Cawey mallaka, boro mana kurɲe may. Mallaka boŋ, sohõ war di balaawo kaŋ a kande i ga, da masiiba kaŋ a kande. Sohõ bora kaŋ mana du ga a daŋ, nga wo go ga ma kaani, zama a bay kaŋ ga te saaye. Zama a bay da nga mursu nga mo mate kaŋ ga cala mursu. Cara, iri mana bay hala a du baani jina. Zama fetti yaŋ no a si bay ga ka taray a ra, fetti luji-luji fooyaŋ. Nga no a ka taray a wane harmo ra. Ne wo ga te nda araŋ wane goray 99nta. Assalaamu alaykum, Irkoy ma iri cabe suba nda baani. آتاني الكتاب وجعلني نبيا، وجعلني مباركا أينما كنت، وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا، وبرا بوالدتي، ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد، سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا، إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك.